Bonswar, nou bilten nouvel an Kreol. Annou konmans avek bann gran tit. 64 fanmir i ganny lakle zot nouvo lakaz Perseverance. Prezidan Danny Faure i dir ki i annan zefor ki pe kontinyen pour asire ki pei an sekirite. Prezidan Faure ti dir sa dan son konferans lapres yer. Nouvo Komiser Britanik pour Sesel i prezant son dokiman akreditasyon avek Prezidan Danny Faure. E aletranze, bann dife ki pe ravaz lafore Amazon i en kriz enternasyonal ki dirizan Franse e Alman i dir fodre ganny diskite dan some G7. Annou vwar nouvel an detay aprezan. 64 fanmir in konmans antre dan zot nouvo lakaz Perseverance. Sa i kat blok avek bann unit trwa lasanm. Prezantasyon lakle pour sa bann lakaz ti fer dan prezans Prezidan Danny Faure e plizyer minis ki ti enkli Minis responsab pour Labita, Pamela Charlette. Konstriksyon pour sa bann lakaz in konmanse depi lafen 2017. Sa 64 fanmir ki'n ganny sa bann lakaz ti deza dan bann lakaz de lasanm tanporer, me zot ti bezwen en lakaz pli gran. Dapre Minis responsab pour Labita, i fer plizyer lannen ki sa bann fanmir pe espere e ki'n ariv zot tour pour ganny lakaz. Parmi sa 64 fanmir osi annan ki ti dan bann lakaz prehab osi lo en baz tanporer. Prezidan Danny Faure in dir ki i annan zefor ki pe kontinyen pour asire ki pei i an sekirite. Prezidan Faure ti donn sa lasirans dan konferans lapres State House yer swar. In dir ki Departman Lapolis in fer rotasyon serten komandan lo nivo rezyonal e sa pe anmenn rezilta pozitif dan serten distrik. Dan son kapasite konman komandan an sef Lafors Defans, Prezidan in osi demann SPDF pour ranforsi son lafors lapolis militer ki pou travay an etrwat kolaborasyon avek lafors lapolis regilye. Prezidan Faure in osi pran desizyon pour ki bann solda ki termin zot servis dan lafors i kapab entegre dan sa lafors lapolis militer. Dan mon kapasite konman komandan an sef, mon'n demann SPDF pour beef up son military police. E enn bann landrwa ki nou pou entansifye sa travay, se egzakteman lo Perseverance. E mon krwar ki tre byento zot pou vwar sa, me zot pou travay an etrwat kolaborasyon avek lafors lapolis. Lot plan ki i lo mon latab ki mon pe egzaminen, parey zot konnen, ler nenport solda i kit lorganizasyon SPDF, i annan en peryod letan ki i ganny konsidere i lo rezerv. E mon pe egzamin posibilite ki bann ki lo rezerv, serten zot ki lo rezerv, i ganny apele pour zot kapab entegre striktir military police pour ki nou kapab ed lafors lapolis met lord dan pei. E mon pou dan en pozisyon pour mon kapab finaliz sa plan mwan Septanm, ler mon fini fer bann diskisyon avek tou bann dimoun konsernen. Nouvo O Komiser Britanik pour Sesel i ganny akredite ozordi. I ti prezant Prezidan Danny Faure son bann dokiman akreditasyon bomaten State House. O Komiser Patrick Lynch i ranplas Karen Roche ki dan sa pos pour 4 an. In dir ki konman O Komiser, i pe al konsantre lo bann proze relye avek lekonomi ble e sanzman klima. In dir ki sa i bann size ki toulede pei i partaz menm lentere ladan e ki Sesel i kapab diriz zefor global pour asir proteksyon lamarin. We look forward to strengthening our work on the blue economy. I think on those issues, Seychelles can very much be at the forefront of global efforts. So global efforts on plastic in the ocean, about how we ensure that business and enterprise in the ocean is sustainable, how we think about the impact on climate change, which is in all of our interests. So supporting the Seychelles and being at the forefront of those global experts, learning from the Seychelles and, where appropriate, sharing our own expertise. I'm really looking forward to promoting those shared values. So the work that's already been done on democracy, on the rule of law, on the protection of human rights for all parts of society. Look forward to being part of that work. Prezidan Danny Faure pou kit Sesel Lendi le 26 Out, kot i pou al asiste en seri levennman enternasyonal o nivo ki ava anmenn nouvo loportinite devlopman pour Sesel. I pou al Zapon an premye, kot i pou asiste setyenm konferans enternasyonal Tokyo lo devlopman Afriken. Sa pou fer Yokohama depi le 28 ziska le 30 Out, avek tenm Lafrik ek Yokohama, partaz pasyon pour lavenir. Swivan sa rankont, Prezidan pou al Cape Town, Sid Afrik, kot i pou adres some African Sovereign Wealth and Pension Fund Leaders. Sa some i en levennman ki annan avek bi ankouraz e fasilit bann lenvestisman etranze lo kontinan. Apre, Prezidan Faure in osi ganny envite pour asiste Forum Ekonomik Mondyal lo Lafrik, ki pou osi fer Cape Town. Sa rankont pou adres bann priyorite stratezik rezyonal, an kontan linovasyon, devlopman soutenab, krwasans e stabilite. Lekos i dernyen landrwa kot Prezidan Faure pou ale. Laba i pou adres nevyenm Forum Commonwealth lo en lapros ouver anver laprantisaz ki pou fer Edinburgh depi le 9 ziska le 13 Septanm. Sa i en linisyativ bann sef gouvernman Commonwealth ki pou reyni tou bann minis ledikasyon pei manm Commonwealth e i annan bi promouvwar devlopman e partaz konesans. Prezidan Faure pou repran son travay le 14 Septanm, apre ki in pran 3 zour konze. Lenstiti Teknolozi Sesel, SIT, i annan potansyel pour li reste konman en lenstitisyon inovativ pour TVET. Se direkter sa lenstitisyon ki'n dir sa, apre ki misyon UNESCO-UNEVCO pour evalye sa lenstitisyon in terminen e bann rezilta in ganny prezante avek bann staff SIT e son bann partner. E sa ti pandan en rankont ki'n fer kot sa lenstitisyon bomaten menm. Sa delegasyon sorti kot UNESCO-UNEVOC i dan pei depi Lendi, kot zot pe evalye potansyel SIT konman en lenstitisyon inovativ pour TVET. Direkter SIT, Hubert Barbé, i dir ki sa de premye zour evalyasyon in pli entans akoz se la kot zot in zwenn ladministrasyon senior, bann lecturers e osi etidyan sa lenstitisyon. Dan sa legzersis, zot in diskit lo 14 endikater ki zot in evalye sa lenstitisyon lo la. Zot in donn rezilta sa evalyasyon ozordi dan en rankont ki'n fer kot SIT. Surprisingly, e mon very proud of it, rezilta ki'n sorti se i montre nou e in pozisyonn SIT dan sa mapping kot UNEVOC, UNESCO-UNEVOC ti pe ekspekte ouswa ti pe look forward pour ki at least ou tonm ladan. Akoz rezilta i montre pour dir vreman nou enstiti, malgre nou bann difikilte ki'n ganny fer sorti dan bann feedback, nou enstiti ki pe bouz forward avek bann lespri inovativ, e sa pozisyon ki zot in come up with, i donn nou lankourazman, e nou pou annan en innovative practice ki i pou antre dan sa manual ki UNESCO-UNEVOC pe prodwir pour partaz avek lemonn, lezot enstiti dan lemonn ki sorti kot SIT. Pandan sa evalyasyon, sa misyon sorti kot UNESCO-UNEVOC in osi vwar serten defayans avek SIT. Enn parmi i ki bann lekipman ki pe servi pour donn formasyon bann etidyan lo la i date depi dan bann lannen 1980 e ki sa lenstitisyon i bezwen ranplas sa bann lekipman avek bann pli modern. Nou bann dimoun dan lotorite i aware of sa. Nou, tou le lannen nou prezant en bidze, right? Me selman pa neseserman bidze ki nou prezante, nou resevwar. Pei i annan son, dapre zot, i annan priyorite. Me selman nou konman en sistenm, nou annan en plan travay nou osi. Me sa par ler konsern lekipman, i met nou retar. Me selman i annan en konmansman. Mwan, si mon fer sorti la, mon'n ganny lenformasyon, Prezidan li menm apre son vizit ki'n fer, in met mwan okouran la pour dir in allocate en bon larzan pour nou konmans aste enn de masin pour met dan nou mechanical engineering pour nou konmans poze lo la. E ankor, nou pe look forward pour nou ganny atrakte bann partners ki kapab ed nou pour speed up dan sa devlopman. Oh yes, me selman larealite i koumsa, nou pa kapab fer tro gran keksoz. Peter Greenwood, en expert dan progranm UNEVOC, i form parti sa misyon pour evalye SIT konman en lenstitisyon inovativ pour TVET. I dir ki pandan sa legzersis, zot in vreman ankouraze pour vwar bann rezilta sa evalyasyon. We have found throughout the institution, in terms of leadership, in particular leadership, teaching and learning, products and services, and the relationships with the ecosystem, with the environment, that in each of those areas, SIT has some remarkable stories, remarkable achievements to share. Then I think that the main asset, or a tremendous asset which SIT has, is the encouragement and quality of its staff. And we have found at every stage in this exercise devoted and committed and engaged staff at all levels. We're talking about our governing board, the management, the teachers, and the students. We had some fantastic consultations with these young guys who've got their future in the Seychelles, and they can appreciate what the SIT is doing for them. Sesel in ofisyelman sinyen e aksepte lamannman Kigali ki'n fer dan Protokol Montreal konsernan proteksyon kous ozonn. Sa dokiman pou aprezan ganny anvoye kot syez Nasyon Ini New York. Sa lagreman pou vin an fors Sesel le 18 Novanm, ki fer ki Sesel pou vin dezyenm pti leta zil dan Losean Endyen apre Komor ki ratifye sa lamannman. Sa lamannman Kigali dan Protokol Montreal ki'n ratifye deza par 80 pei, i sizyenm lamannman ki fer dan sa protokol e i en kontinyasyon bann sanzman e evolisyon ki ganny fer dan sa protokol. Protokol Montreal e bann lezot lamannman ki'n fer dan lepase i demande ki prodiksyon e konsonmasyon bann sibstans ki afekte kous ozonn i arete evantyelman. E lamannman Kigali dan sa protokol, li, son bi se redwir prodiksyon e konsonmasyon sa bann sibstans, prensipalman idroflorokarbonn, HFCs, par plis ki 80% pandan sa prosen 30 an. Drayver lanbilans avek porter ki baze Lopital Sesel in swiv en sesyon spesyal lo epatit yer apremidi. Sa ti fer kot Sant Dyagnostik Sheikh Khalifa kot Lopital Sesel e i ti fasilite par en zofisye promosyon lasante kot progranm prevansyon VIH sida. I fer premye fwa ki sa bann porter avek drayver i partisip dan en tel sesyon. Epatit i en maladi ki afekte lefwa. I annan plizyer tip epatit, depi A ziska E. Sa sesyon avek bann drayver lanbilans ek porter ti konsantre lo epatit viral, savedir bann tip epatit ki trouve dan bann sibstans likid dan lekor konman disan e ki transmet par viris. Fasilitater sa sesyon, Madanm Lynn Vidot, i dir ki tip epatit viral ki pli komen Sesel i tip B ek C. Fason pli komen ki epatit viral pe ganny transmet isi Sesel i atraver litilizasyon sereng par dimoun ki enzekte drog dan lavenn. Alan Medine, en ansyen adikt eroin ki'n servi sa drog pandan 15 an, i enn bann dimoun ki'n deza ganny epatit C dan sa fason. Sete an 2009 ki ti dekouver ki i annan sa viris e i ti pran li 2 mwan pour trete. Aprezan in geri, in marye e annan son prop fanmir. Alan ti osi en travayer lasante kalifye. Alan i dir ki ti ganny enfekte par delo sal ki plizyer zot ti pe tranp zot sereng ladan anmenmtan. I ti bezwen sa delo akoz mon pa'n zanmen partaz sereng. Defwa kot ou menm war bann bout tas disan lo lapwent sereng kot i tonm dan sa delo. So sa i ase pour li spread sa maladi. Menm zot ankor pe servi eroin, konn ou stati, ou get rod tretman, once ki ou tret ou lekor, apre la restan keksoz pour swiv la, ou a kapab detox ou lekor lot, me selman sa tretman i vreman, vreman enportan, akoz avek hepatitis C, napa sentonm, zour ou war sentonm, i tro tar. I ase alarman, i ase o, akoz si nou pou konpar li avek HIV ki ti ganny detekte an 1987 e epatit an 2002, nou vwar ki i pe monte ase vitman e in fini desot lakantite HIV ki nou annan isi Sesel, ki HIV i en pti pe plis ki 1000 ka ki'n ganny detekte, e epatit C i pli o ki sa. So, i fer ki i vreman alarman e i ase o dan nou popilasyon. Bann drayver lanbilans ek porter, par natir zot louvraz, i parmi bann dimoun ki pli ganny ekspoze avek bann viris. Konman prekosyon, zot ganny ankouraze pour tret tou pasyan, menm zanfan, konman en porter potansyel bann viris. I annan keksoz ki menm nou pa ti tro konnen si nou pe fer byen ouswa si nou pe fer mal, me sa sesyon i pou ed nou pour konpran en pe pli byen bann sitiasyon pasyan ki annan sa bann maladi, ki fason nou pou atenn zot, ki fason nou pou nou menm nou, as staff, protez nou ler nou pe assess zot, ki keksoz nou bezwen servi pour kapab protez nou lekor kont serten maladi, pour anpes nou osi vin enn sa viktim sa maladi. Eski, par egzanp, nou ti pe met nou legan dan nou lanmen byen? Eski nou ti pe petet pran en pe plis prekosyon ek sa pasyan letan nou pe assess? Me mon krwar ozordi sa, tou sa la pe sorti, e nou pe ganny pli bon konpran ki egzakteman nou pou fer ler nou al dan en scene koumsa, pou annan bann sitiasyon parey. Madanm Vidot i dir ki dan lepase zot in fer bann sesyon parey pour bann kad profesyonnel dan Minister Lasante e ki fer premye fwa ki zot organiz pour bann drayver ek porter. Toudmenm, i dir ki zot met bann poster dan zot landrwa travay oubyen vizit zot pour sansibiliz zot. E la, plizyer supervisor ki'n asiste sa sesyon i ekspekte al pas mesaz dan zot landrwa travay. Menm lirin avek pasyan. Si i annan de bann ka irzans, petet en aksidan kot i annan kantite disan ki ganny involve, zot napa gown pour handle en pasyan, zot annan zis en legan ki zot santi petet i pa ase, i annan keksoz ki zot osi zot kapab protez zot lekor e ki zot kapab fer. Sa enn sesyon ti swiv par en lot lo HIV SIDA, ki osi transmet par viris e ki egziz bann menm mezir prevansyon. Konsey Minis in fer sesyon ekstraordiner ozordi pour diskit plizyer propozisyon ki annan pour fer avek bidze. Minister Finans ti met zot azour lo bidze pour sa premye 6 mwan lannen e zot in osi aprouv en soumisyon propozisyon bidze ki Minister Finans in vin avek pour lannen prosenn. Konsey Minis in osi aprouv lafason ki reveni ki bann sant profesyonnel i fer pou ganny zere. Konsey Minis in osi donn aprouvasyon pour ki lespas anba lanmer ki depas an deor zone eksklizif ekonomik dan rezyon Nor i ganny enkli dan lalwa Sesel. Zot ti fer sa dan zot rankont sa semenn. Konseye Spesyal pour Lekonomi Ble in dir ki se an 2018 ki Nasyon Ini ti agree ki Sesel ti pou ganny prolonz son souvrennte lo sa morso plato kontinantal. Sesel i antoure avek lanmer kot i annan diferan lespas maritim. Lanmer ziska 1000 met an deor lakot i ganny demarke konman delo teritoryal. Sa lot 12 000 i contiguous zone, sa i swiv par zone ekonomik eksklizif. Sesel i annan drwa dan sa bann lespas maritim anba lalwa enternasyonal. I annan en plato kontinantal ki depas zone ekonomik eksklizif dan nor, e se sa ki Nasyon Ini ti agree lannen pase pour ki Sesel i gard son souvrennte lo la. Konseye Spesyal pour Lekonomi Ble, Philippe Michaud, in dir ki menm si bato etranze kapab lapes dan sa delo, bann resours ki lo sa plato kontinantal, ki swa resours vivan ou non vivan, se Sesel ki annan drwa lo la. Epi i annan en lot zone osi, nou pe fer bann demars pour nou esey ganny li, li nou apel li al dan plato. Me sa, nou bezwen bokou plis lenformasyon zeofizik, etsetera. Ou konnen ki nou pe esey gannyen, me byensir i kout tre ser. Dan zot rankont sa semenn, Konsey Minis ti osi ganny lenformasyon lo bann aksyon ki pe pran dan konteks Fisheries Transparency Initiative, FITI. Rol prensipal FITI se pour asire ki annan bokou plis transparans dan domenn lapes e osi plis partisipasyon bann ki annan lentere dan sa sekter. Par egzanp, nou bezwen ganny kalite website kot ou konnen kote lenformasyon lo bann politik lapes, bann lalwa, bann kaptir lapes, bann akor pes, anefe. I enportan ki bann akor lapes i transparan. E donk, lefet ki ou annan sa, pa selman bann profesyonnel, ou annan osi bann sosyete sivil. Akoz mon krwar i annan kantite keksoz ki nou pa konpran e konnen, e petet nou annan move lenformasyon. FITI i en lorganizasyon enternasyonal ki son biro santral i baze isi, avek en konponan lokal set manm konmela, e alavenir sa nonm pou ogmante pour vin 12. Lazans Fonda Sesel in koz avek lapolis o size lanket dan lanmor Elvis Leopold. Sa apre ki lapolis in dir ki sete en morso feray ki'n sorti dan airbag apre kolizyon ant loto ki Elvis ti ladan avek en moter ki ti'n penetre son lestoma, son chest, e lezot organn. SBC ti'n kontakte Lazans Fonda ki'n dir nou ki bomaten zot ti'n kontakte lapolis e zwenn zot apremidi, me ki pour lemoman zot pa kapab fer plis komanter akoz i dan lanmen lapolis e ki zot pa ti ankor ganny akse avek levidans pour zot kapab fer lenspeksyon. Me selman sa lazans i dir ki zot in osi kontakte lakonpannyen ki prodwi veikil mark Honda aletranze e zot in ofer pour asiste lapolis Sesel avek lanket. E ki si i ganny prouve konmkwa ki en airbag ki ti annan defo avek ki'n okazyonn bann blesir lo Leopold, Honda pou pare pour pran responsabilite. Enn parmi bann personnaz enportan dan listwar Sesel, Pierre Poivre, i selebre son laniverser 300 an legzistans ozordi. Pierre Poivre i par deryer kreasyon Zarden Vieux Roi, ki'n anmenn kannel, dipwav, zerof avek miska isi Sesel. En legzibisyon spesyal ki pe tras son lavi e travay ki in fer, in ganny monte kot Mize Listwar Nasyonal. Akoz nou pe komemor son nesans? Akoz sa msye ti zwe en gran rol, en gran kontribisyon enportan dan lavi nou bann granparan lontan. Istoryen Tony Mathiot i eksplik en group zanfan akoz ki Sesel pe selebre 300 zan laniverser Pierre Poivre. Pierre Poivre in ganny dekrir konman enn parmi bann personnaz ki'n ede devlop lekonomi pei. E sa ti atraver leksportasyon zepis, sirtou kannel. Dan sa legzibisyon ki pe fer kot Mize Listwar Nasyonal, i annan legzanp bann prodwi ki'n ganny fer avek kannel e lezot zepis tel ki zerof, miska ek dipwav. Bann dite ki'n ganny fer aktyelman, i annan bann lapoud, lapoud kannel, lapoud zerof, osi i annan bann reset, bann reset ki Seselwa i servi, an servan kannel e lezot bann zepis. Nou annan osi bann medikaman, bann reset medikaman ki bann tradisyonnel ki Seselwa i servi. E zot ava osi ogmant en pe zot bann konesans lo ki fason sa bann zepis in anmennen pour Sesel. Pandan louvertir sa legzibisyon, Mer Lavil, David Andre, ti koz lo kontribisyon ki Pierre Poivre in anmennen pour pei dan bann lannen 1770. E akoz Pierre Poivre ti'n vin en moniman an 1984, menm si Pierre Poivre pa'n zanmen vin Sesel. Et beaucoup apprennent avec un grand étonnement qu'il n'a jamais mis les pieds sur nos rives. Donc il indique sa grande geste que nous voulons dire au monde en ayant son buste ici au cœur de notre capitale. Pierre Poivre est en quelque sorte le père du développement de nos îles par son intelligence et ses capacités. Il est aussi l'auteur des premières lois de protection, serait un des fondateurs de l'écologie. Pour selebre 300 zan laniverser nesans Pierre Poivre, en plak komemorativ in ganny mete devan Mize Listwar Nasyonal obor moniman Pierre Poivre. Se Direkter Zeneral Departman Kiltir, Julienne Barra, ansanm avek Direkter bann Mize Nasyonal, Beryl Ondjek, ki ti devwal sa plak. De nouvo ban in osi ganny mete devan Mize Listwar Nasyonal. Sa de ban ki'n ganny apele Ban Granmoun ek Ban Blager, i en linisyativ biro Mer Lavil. James Gabriel i enn parmi bann dimoun ki pou servi sa ban. Nou vini dan bomaten, nou tou nou asize, nou donn, nou rakont foutbol, nou rakont sepa kwa. Me i pase, nou demann ek li si pa kapab fer nanryen pour nou. Nou dir, get nou kanson desire lo miray. Ozordi nou'n ganny nou de ban, nou pe asize, nou pe koze, me i mank nou zis en keksoz dan nou de ban. I mank nou nou bar lafen, nou tourt, nou kafe. Antretan, pour bann dimoun ki enterese vin get sa lekspozisyon Pierre Poivre, sa legzibisyon pou reste ouver ziska Novanm. A lokazyon lafet de Notre-Dame de l'Assomption, lotel La Digue Island Lodge ti organiz en gran lucky dip kot i ti annan en varyete keksoz pour gannyen, parmi ti en pti koson, poul, size, parmi plizyer. Partisipan ti bezwen pey 50 roupi e ti napa okenn blan dan sak ki zot ti pe pik ladan. An tou, sa lotel in kolekte plis ki 52 000 roupi e zot in dir ki sa larzan zot pou donn tou legliz kot zot pou aste keksoz dapre bezwen sa legliz. Ki nou'n anmas an total anviron 52 000 roupi. E nou'n deside ki tou sa larzan pe al dan fon pour legliz. E nou, nou pou bezwen lyez avek legliz, avek nou komite ki nou'n forme anba La Digue Lodge, nou pou bezwen lyez avek zot pour gete ki zot vreman manke an giz, parey mete lekipman, sez, ban, fan ki nou pou donn zot. E i pa fini la, i en komite ki nou'n forme ki nou pou kontinyen. Lannen prosenn nou pe mazin fer ankor en lot keksoz, me pour kominote ankor, pa zis pour nou, me pour La Digue. Larezon ki nou ti deside pa desann anba La Passe, se zisteman akoz i ti tro ankonbre, nou ti plito fer li la, akoz nou bi sete pour donn legliz. Sa nouvel i osi anmenn nou lafen nou bilten. Annou vwar bann gran tit pour terminen. 64 fanmir i ganny lakle zot nouvo lakaz Perseverance. Prezidan Danny Faure i dir ki i annan zefor ki pe kontinyen pour asire ki pei i an sekirite. Prezidan Faure ti dir sa dan son konferans lapres yer. Nouvo Komiser Britanik pour Sesel, i prezant son dokiman akreditasyon avek Prezidan Danny Faure. E aletranze, bann dife ki pe ravaz lafore Amazon i en kriz enternasyonal ki dirizan Franse e Alman i dir fodre ganny diskite pandan some G7. Mersi pour ou ki'n swiv sa enn bilten. Ziska laprosenn fwa. Bonswar.